IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impasingked digiti sumagmamano ang manlalod manigpud pasukin Ilocos Norte nga da iti napasamak nga overproduction ti white onion iti probinsya kuna dagiti nakasarsarita tayo ang manlalon ket nakikinontrata kadakwada iti may sa a fast food chain ngam daksang gasad ta saan amin nga apit da ket ginatang daytoy a fast food chain. Kun nga rutser kasta ti damak kuta syakit hanjak met miyembro ijay ngin nagmulmula aklatamet iti sarili na ko sir ket sigun kadakwada kas JT na pasamak, handa na ala amin dijay, kontrata dan sa sir. So, nagka-problema. Kung kumakit, noon niya kumamot yung nagtutulagan mi, sir, rakit, inalabang mamot amin na. Kasi JT nakaalaan na. Kuna ti municipal agriculturist ket adapay iti 50 aging gana inni mapulo tonelada iti saan anay lako a sibuyas ken kunana amang namnamada a mailako met laeng dagitoy. Adda ti may nga fast food chain idi ko nga nang kontrata nga manggatang kadagito yung handamot perod na naala amin nga gatangen di in pakaasida nga alaan da. So 50% lang tinaala da nga ginatang. So tatan aglalo tata nagpintas ti production iti sibuyas tayo idi manipod syempre nagmula dati December na harvest aging dati April napintas iti sibuyas sir compare idi last aglalo tata napintas lang aro doon nagadupay nagbula iso nga tinagbalinan kas lang oversupply iso nga tatan gaputa dagidi lalo dagidi members iti DJ fast food chain syempre sinubraan dat nagmula ta tinamnamaan da maala da amin ket aglalo ket 50% lat naala handa amin na ala iso nga inwarda nga in lako ti sabsabali nga ili wano naki-contact tayo wano naki-contact da iti sabsabali pa nga department wano agency nga nagpatulungan tapno lang may inwarda gid da do mga produce nganti lang ganas na haan damot karon nga magabunan amin nya gatangen. Kabayatan na ibilang dalatara panubok daytoy iti panagbiagda ket mga namada amalasatan da daytoy akas iti napaspasamak iti naglabas. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.